Msye, madanm, bonswar e byenveni la lo SBC pour nou progranm Lopinyon, en progranm kot zot konnen tou le de semenn nou zwenn pour abord bann diferan size ki'n arive dan laktyalite e parey labitid nou annan trwa size. E premye size ki nou pou koz lo la, i konsern lartik ki'n annan dan zournal The Guardian, lo menas pour bann torti lo zil Assomption. Dezyenm, i lo bann sanzman ki pou annan en an avan eleksyon. E trwazyenm, i lo polisyon ki pe arive dan pei, e sa i konsern osi bann diferan larivyer. E pour abord sa trwa size, nou annan nou trwa envite. E premye, se Msye Bob Petrus. Bonswar. Bonswar. Nou annan nou Msye James Laporte. Bonswar. Wi, bonswar tou telespektater. E nou annan nou Msye Suleiman Ayoub. Bonswar, Msye Ayoub. Bonswar. Alor, ser telespektater, pour konmanse, ben, nou pou koz lo zil Assomption ki ankor enn fwa pe retourn dan laktyalite, la ki zournal angle The Guardian in fer resorti ki UNESCO i annan serten konsern lo proteksyon torti lo sa zil. Ben, Msye Petrus, pour konmanse, mon konnen si ou'n lir sa lartik, kwa ankor enn fwa konmsi ou krwar ki i annan konsern konsernan Assomption? Well, konsernan Assomption, depi lontan ti'n ganny resorti. Petet UNESCO ti'n tarde fer son lartik sorti ofisyelman. Depi le 9 mars 2024, ler zot ti vin avek sa proze ki tou dimoun ti ganny dir piblikman pour dir i annan sa proze devan. Apre, i annan bann NGOs ki'n fer zot bann deliberasyon par ekri, bann let formel, akoz zot kont sa proze pour demare si vit. E petet kekfwa UNESCO in pran letan pour analiz tou sa bann data, e la in fer sorti son pwen ofisyelman. I napa nanryen nouvo, there's nothing new, i zis prezan ki li in fer sorti son rapor. OK. Yes. E Msye Laporte, ou konpran ou? Anfen, mwan sa rapor, mon pa'n vwar ni sa lartik. Me selman ler ou pe regard li an gro, tou keksoz ki pou ganny fer, ki se swa lo Assomption, lo pe enport nou bann zil kanmenm, look, i annan en espes body konmsi ki ler i koz ou devlopman, zot pe melanz tou, nou pe dir diversifye nou lekonomi. Diversifye lekonomi, ler ou pe esey fer li, ki se swa lo kote touristik, nenport kwa ki ou pou touse, ou pou bezwen annan en lobbyist par la ki vin sansib. Ou war? E la, ou pe regarde, pe koz ou zafer torti. Be, torti i en fakter. Be tou sa bann micro-organism, tou sa bann lezot keksoz. Konnen lanvironnman i konmans vin en lanbarasman letan mon pe regard li dan devlopman pei. Ou krwar konmsi bann NGO konmsi pe tro enterfer, ou panse ou? Konmsi zot pe vin tro sansib. Akoz si ou pe regarde, partou kot ou pe marse, ou pe touy bann kreatir. Ou konpran? Me konmsi pour anmenn li lo en lanpler, akoz EIA in fini ganny fer pour sa proze. Non, i pa ankor fer. I pa ankor ganny fer. Non, i pa ankor fini fer. Me selman, ler ou pe regard li an zeneral, tou sa bann EIA ki pe fer, ki se swa lo bann zil, i annan bann rekomandasyon ki pou sorti, ki pou dir ou pa al that far, OK? Oubyen la bann rekomandasyon ki ou bezwen stick to it pour kapab fer devlopman. Ou war? E menm in ganny dir dan press conference State House. Ti napa torti laba lo sa zil. Zil, torti in ganny tire, swa Aldabra, swa en lot bor, pour entegre lo sa zil. Be eski ler sa konstriksyon ti pe vin ganny, pou vin ganny fer, konstriksyon pa pe al fer lo ledo torti. Ou war? Torti pou bezwen ganny retire, met de kote. Parey nou war plen proze dan lanmar, kot bann, swa sorti soupap, swa bann lezot lespes i ganny retire, ou pa tir li 100%. Dakor. Nou bezwen les devlopman bouze. Msye Ayoub, eski petet mon konnen ou dakor avek Msye Laporte, bann NGO lanvironnman konmsi pe tro pe enterfer pour protez nou bann keksoz en pe andemik? Premyerman, zot ti pe al fer baz naval laba, ek sa bann ta lobzeksyon, pa'n fer. Now, Assomption pe devlope. I vre, nou bezwen touris, nou bezwen, Me selman, de lot keksoz. Eski i pou benefisye pep Seselwa ordiner, sa lotel? Sa en premye kestyon. Parski si ou pou met lotel ser, Seselwa pou kapab afford pou al laba. Dezyenmman, parey ou'n dir, lanvironnman. Lanvironnman, anfen, parey UNESCO, mon'n lir lartik UNESCO. I annan, in dir keksoz ki, selman en kote osi. Annou get de kote, annou gete si pa commercialize sa, si i annan pa pe fer, pa pe ganny, pa pe gain on that. Ou konpran? Me selman parey ou pe dir, devlopman i annan, ou kapab fer devlopman, napa problenm lo la. Me selman, ou bezwen abide, parey ou dir, i pa ankor fer okenn rapor. Alor, ou bezwen abide to the law. Ou konpran? Aldabra i en zil UNESCO. Aldabra in ganny proteze par 27 lannen, 27 an. Alor, nou bezwen kalkile si sa pou benefisye ouswa pa pou benefisye Aldabra. Ou konpran? Sa i senp. OK, Msye Petrus, me ki ou panse petet, parey Msye Laporte pe dir, bann NGO, bann dimoun, i tro fer resorti bann diferan pti keksoz, ou panse dan sa menm laliny, ou? Non, mon pa pans parey. Akoz ki'n arive, se gouvernman ki li in fer en komitman ek son lekor for donkey years, ki li pe protez lanvironnman, e ti enkli sa leritaz UNESCO, ki enkli Aldabra avek bann group Amirant, ki enkli Assomption. E ler nou pe koz pour dir Sesel 30% i ganny proteze, en kantite poursantaz, almost plis ki 60% i enkli Aldabra, nou pe koze. Wi. Dan sa 30%. Eski gouvernman ti krwar vreman i anvi protez lanvironnman? E si ou krwar, you have to walk the talk. Wi. E moreover, 2018 a 2023, IDC ti fer en third Outer Island Plan, Development Plan, e i ti dir mwan pour dir i pou protez lanvironnman, e si i annan okenn devlopman, i pou bezwen fer sir pour dir listwar kiltirel e biodiversite pa ganny afekte. E ti annan en quote ki ti mete pour dir, "No ill-conceived economic exploitation will occur." Akoz nou pou plan li byen. Me ki mannyer sa plan ti 2018, 2023, ki 2024 prezan IDC in bliye kwa ki ti ekri? Eski vreman ti krwar ladan? Ou konpran mwan? Prezan, moreover, nou dir, be akoz pa ti fer prezan en fourth Outer Island Development Plan 2024, 2029? From there, prezan si ti annan sa konsepsyon pour fer en lotel, ti ava annan ase letan pour etidye biodiversite, biosecurity, tou sa bann krent ki bann dimoun i met devan. Sa i vedir ou konsern se ki dan son plan devlopman, ti napa devlopman Zil Assomption. Definitivman. E ki mannyer sa devlopman Zil Assomption i ariv la en sel kou? Wi, from 2023 pour 2024 nou pe koze la. Wi, wi. Me i pa fer okenn sans. Si vreman zot ti krwar ladan, nou pa ti pou war sa kalite konsep pour vin devan. E moreover, parey Msye Laporte in koz lo torti. Me si nou ti annan en lentere pour nou met torti, pour reabilit torti Assomption, nou fer li avek en bon lentere. Mon krwar, e Prezidan ti fek dir dan press conference pour dir sa bann torti zot parfe. Ki sa i vedir parfe? Sa i vedir dan zot ti paradi. E nou konnen pour dir ler ti annan dimoun dan paradi ti parfe, ti annan en serpan ti vini. E ki lepep Seselwa pe dir? Annou pa entrodwir en nouvo serpan Assomption, si vreman zot dan en leta parfe. Lezot dan zot paradi. Msye Laporte, eski ou satisfe avek leksplikasyon ki Prezidan in dir konsernan sa let ki UNESCO in ekri li, e li in dir konmkwa ki i pe zis demann li ki pe pase, ki pe arive? Wi, si li in pran, in lir, i ti dir ek sa zournalis ki ti demann li sa, en pti moman mon a rod sa, mon a al fouye lo telefonn, i dir la, la in lir tou sa la. Mon ekspekte i bezwen sanmenm sa ki i pe dir nou. Eski i devret ganny pibliye sa? Me evidaman, me sa i kler. Li in pibliy sa verbalman, prezan si fodre met sa dan en zournal, sa pour mwan i pa en gran issue. Wi, si in fer koumsa, petet i devret ganny pibliye. OK? Me selman parey mon tann Msye Petrus i dir, in al regard dan sa bann polisi IDC. Wi, wi. I dir ou ki i pa en ill intention ki zot pe fer konmsi pour zot detri lanvironnman. Sa i vedir annan the intent pour pa zis vin antre dan en fason sovaz. Se pourkwa ki EIA pou bezwen ganny fer. Ou war? Pour kapab war bann pros and cons, e nou'n tann Chairman SIF, Msye Georges la, zot in menm met en stop en kou lo serten aktivite, akoz zot in war petet i pa pe al dapre en pti pe plan. Ou konpran mwan? Me selman, ki mannyer konstriksyon in konmans ganny fer san ki EIA in fer? Sa i en kestyon ki mon war i kont prensip swa planning oubyen bann polisi lanvironnman. Me selman, mwan, mon kestyon lo la. Annou tir sa lotel dan equation. Eski si demen bomaten tou sa zil IDC i dir, be oke, nou bezwen antre vin fer lagrikiltir parey tou bann fermye pe demande, eski pa ti pou ariv menm lenpak avek ki se swa ou pe al fer lotel, ou pe al fer labitasyon, avek, konmsi, what's the difference between these projects? Mon konnen i annan petet pou annan serten Mon a reponn en pti git sa kestyon, se ki i napa problenm pour devlop okenn zil. Son problenm se devlopman Assomption obor Aldabra. Apre, lot kestyon ki pe ganny bokou soulve, se afektasyon avyon ki pou apoze lo Assomption avek tou sa bann kerozenn ki pou anvoy, anvole pour al Assomption. Se en pe sa, e osi tapaz, ou mazinen avyon, se sa en pti pe sa. Wi, me selman si nou ekout tou sa bann zafer, nou annan nou bat tank fuel, bann gro, gro super tanker pe pase la, i dir ou pa tro lwen Aldabra. Eski nou blok sa osi? Si nou dir nou pa fer nanryen lo Assomption, eski nou dir avek body enternasyonal ki run, annou travay en pe parey bann Houthis, nek zis nou. Be the bigger risk i avek sa bann tank, sa i minim lo nou, ki arive, nou souvrennte, nou pe dir annou diversifye. Mwan, mon dir ouver tou sa bann zil ki annan, fer lotel, fer lagrikiltir. Dakor. Oke? Msye Yaouvou, eski ou panse petet, par egzanp, SIF, Msye Bernard Georges, i devret entervenir, petet vin dir en pe byen pli an detay ki pozisyon SIF konsernan sa proze, eski i panse ki i pou afekte sa patrimwann mondyal, tou sa konsern ki dimoun i annan? Non, wi, mon dir ou keksoz, ou konnen, i annan keksoz ki'n ganny fer ladan, ki'n ariv telman vit. Aprezan, ler nou koz lo planning, isi nou konn byen ki planning zanmen i sivre sa ki pe pase. Mwan, enn de fwa mon'n deza telefonn planning tou, be, e sa i mal, sa i mal. Konpran? Alor, akoz ki sa devlopman, nou dakor, parey Msye Laporte in dir, fer devlopman. Me selman i annan letan. I annan son tan. Ou pa kapab en sel kou an gran, ekout, ti pe lager pour fer baz Assomption. Me la, en pti kou tann en lotel, avan en an, in konmans konstri tou. Sa lefe avyon toulezour, be i fer en gran diferans sa. Tank i pase, i pa pas toulezour li. Me selman, avyon toulezour i pou anmenn touris. Sa osi fer lefe. Avyon i larg sa bann gas dan ler, tousala. Ou konpran? National heritage sa. Alor, sa osi ou bezwen veye. Ou konpran? Non, avek lentrodiksyon seval, ek bann stable ki pou ganny fer, e ler seval pou taye lo lans, i annan bann nik pour bann torti, zot bann nurse. Tousala pou ganny afekte. E dikou, mon pou dir sa lotel, i pou pran plas zis 1.2% propriyete Assomption. Be zis lotel, be bann lezot enfrastriktir. Ler ou fer levanter pour 85% ki pou ganny kouver Assomption. E tou sa bann leritaz pou ganny detri. Moreover, parey ou'n dir taler, Msye Yaouvou, pou dir i annan bann dimoun ki ti laba avek zafer guano. I annan bann vye enfrastriktir ki annan valer kiltirel, eritaz Sesel. Tousala pou ganny detri. Be eski nou vreman les sa pour ale, si vreman nou care for our culture here in Seychelles? So, nou pa pe dir pour dir pa bezwen fer lotel nou. Me si pour en kantite lannen nou dir, be oke, protez Aldabra avek tou son group, si vreman nou ti krwar ladan, nou pa ti pou vini menm pour entertain en kalite konsep koumsa. Sa mon pwen mwan. Nou pa ti pou, akoz nou pa kapab dir pour dir, sa i blan, sa i blan, en pti moman in vin nwar. Be ki ler in vin nwar? Si tou sa lannen ti blan. Ou konpran mwan? Sa koz devlopman. E si vreman Asset Group, ki nou napa nanryen kont zot, Qatari Group, akoz nou annan bon relasyon avek zot, be i en problenm. Eski konbyen zot in donn nou? 40 milyon, 50 milyon? Mon krwar 40 milyon, 50 milyon, ankor Labank Santral, nou kapab rann zot sa larzan. Nou kapab rann zot. Cap Ternay. Be of course, nou kapab rann zot. I senp sa. Non, ou konnen, mwan, mon pa tro dakor avek Msye Petrousse la. Ou konnen si letan bann kolon ti vin Sesel, dan bann letan lesklavaz, whatever, mon pa konnen ki lannen. Si ti annan sa bann group lanvironnman ki nou annan ozordi, ti'n stand by isi, par la lo en bato, pa ti'n antre Sesel. Mon pe donn ou en ipotez. Wi. Sesel ti pou ankor dan son vyerz, ti pou napa okenn popilasyon. Akoz sa bann zans lanvironnman laba lo bato ti pou dir, pa debarke, nou pe al kraz tou keksoz. Nou'n vini, nou'n ganny airport, nou'n ganny lasose, nou'n ganny State House, nou'n ganny semen, nou'n ganny lekol, popilasyon in vini, nou'n ganny nasyon kreol. OK? Si nou tro ekout sa zafer lanvironnman la, nou pou antre nou dan en sitiasyon, i parey konmsi ou war manze laba, me selman akoz ou per pou ariv kot sa lasyet manze, akoz ou mazinen ou pou kraz en fourmi, from ou pozisyon kot ou ete, ou pou kraz en fourmi, ou pou kraz en lezar. Be mon pe mor lafen mwan. Mon bezwen ariv kot sa lasyet manze. OK? Me menm si nou detri tou nou torti konmsi? Be si mon bezwen kraz de trwa fourmi pour mwan ariv kot mon lasyet manze avan ler ki mwan mon mor. Ou war? Mon pou bezwen fer li. Ou konpran mwan? Wi, non, sa i ou pwennvi, mon respekte. Mwan, finalman, mon le dir en keksoz. Annou pa tro prese. Parey zot dir, Kreol i dir, si ou tro prese, ou manz gato so. Sa proze i devret regete. Pa akoz en boug i annan larzan, i vini, i dir ou, mon pe al fer sa, OK, fer. OK. Me malere pa fer devlopman. Wi, malere pa fer devlopman. Ou bezwen annan bann FDI ki antre pour fer devlopman. Me selman, nou annan bann polisi pour lanvironnman. Nou en sanpyon, lemonn i rekonnet nou pour sa. Me nou pa kapab ganny trangle akoz sa. OK? Wi, nou pa kapab ganny trangle avek ma zis dir ou. Tou kalite ti wik wak ki nenport ki group lanvironnman i vini dir ou. Ma zis donn ou en rezonnman, dan bann lannen 60, ler Ameriken ti oule pran Aldabra e fer baz militer. Wi. OK? Wi. Konmsi nou les li pran Aldabra, i kraze, i fer baz militer, oubyen nou remersye sa bann dimoun lanvironnman ki'n lalit e ki'n fer an sort ki Aldabra i la ozordi e ki zot in al Diego Garcia plito. Wi, i byen si ti annan sa foresight pour fer sa. Eski Aldabra avek Mahé? Ki diferans i annan ant Aldabra avek Mahé? Non, sa lepok, non, sa lepok. Non, non, sa letan, zot ti pe lalit pour protez sa bann torti ek sa bann diferan lespes andemik ki ti annan. Ou pwennvi pour ou, i ti pou OK si ti kraze, ti tir tou sa bann zafer. Be evidaman, OK, si i annan en serten kontrol, mon pa dir ou antre kraze mwan. Me i zis parey ou aste en kare later. Ou aste en kare later, i annan de trwa zoli mannyer ros, bann zoli pye. Ou pa vini pour kraze parey bokou i fer, kraz net. Ou sitye ou devlopman kot pou antre lo sa kare later, an prezervan sa bann lezot lespes ki la. Dakor. Me si ou war sa lezot lespes osi i dan ou lankonbreman, ou bezwen tir li. Dakor. Ou war? Msye Petrousse, eski ou krwar konmsi ordiner Seselwa, dimoun ki pe travay, i konsernen avek Aldabra? Tou dimoun i konsernen avek Aldabra. Akoz nou annan nou en pei ki apel Sesel, ki enkli Aldabra, nou zis nou war lo screen. Be ou pa krwar pour dir, ou kapab pli gran status ki ou annan dan pei, ou lower status, nou tou konman sitwayen nou annan sa drwa pour nou ariv Aldabra. Be akoz serten dimoun ki sitan privilezye pour ariv laba? Ki pa normal sa. Selman i dir ler pour fer sa proze, petet i ava annan plis fasilite pour dimoun ki Petet i ava annan plis fasilite. Petet. I pa donn nou en garanti sa. Akoz listwar in montre pour dir dan tou bann landrwa kot zot in lease avek bann etranze ki annan larzan la, menm nou lans, nou bezwen lager pour nou antre. Mon pe koz ou Praslin. Zis Praslin, Anse La Mousse i en gro problenm, e Praslin i en legzanp kot Lemuria i ete, i en gran legzanp. Prezan nou pe koz outer island, landrwa ki nou napa akse laba, si la nou annan akse, kot tou Seselwa i kapab, nou pe koz Mahé, Praslin, nou pa kapab vreman annan akse la, be outer island kot nou pa pe war. Kwa ki pou kapab arive laba? So, i pa fer sans. Msye Yaoub, zisteman, Msye Laporte in dir ki annan serten konstriksyon ki pe ganny fer lo zil Assomption. Mon tande, selman mon pa konnen si vre ou pa. Eski IDC i devret fer en travay la, en pe plis piblisite, anmenn dimoun vwar, konmsi ki nou konnen egzakteman ki pe pase, pa pe pase? Napa. Anse La Mousse parey. Met piblik okouran. Dir nou ki pe pase, nou a donn nou lopinyon, parey sa lopinyon. Konpran? Nou pa kritike nou. Si nou kritike ou i mal, ou dir nou i mal. Me les nou osi antre ladan. Nou Seselwa nou. I konsern nou. Konpran? Parey mon dir, the shortest thing, the final question, se annou reget sa devlopman. Non, me ou konnen, Sesel, letan ou pe swiv en pti pe bann devlopman, tou proze Seselwa i le ganny en say ladan. Ou pa war sa i normal konmsi, non? Me ou annan en nivo pour ou ganny en say lo la. Nou fer meeting konsiltativ, ou fer bann lezot piblisite. Me i bezwen ariv en serten pwen, nou dir, be OK, that's it. Nou bezwen aprezan, konman en lotorite, fer en desizyon. Me nou pa kapab, i fini pran en desizyon, i zis parey mwan, mon apply pour fer en lakaz. Annou regard son lozik, mon regard li dan sa lozik, sa. Mon anvoy en plan pour fer en lakaz. Sa plan i ganny aprouve. Oubyen Planning i dir ou non, ou pa ganny drwa met en lafnet la, ou pa ganny drwa met sa septic tank la, nou ganny en consensus, nou go about. Be letan in fini aprouve, nou bezwen ariv en pwen kot nou dir, be la, la devlopman i bezwen konmanse, oubyen ou cancel the project. Wi, be selman son problenm se ki annan de ler, ou met trwa lasanm, ler i fini kat lasanm, ek labarang, etcetera. Msye Petrousse, eski IDC i devret fer en travay relasyon piblik pour pep Seselwa? Definitivman, akoz nou pe dir IDC pour gouvernman. So, si IDC pour gouvernman, gouvernman i bezwen vin azour pour fer lepep konnen kwa ki pe ganny pase dan okenn aktivite ki pe antreprann dan nou pei. Akoz fodre nou mazinen, whoever ki anvi vin invest dan pei, i dir i vin invest Sesel, e Sesel i donn li go ahead. Me eski Seselwa i ganny osi notifye pour konnen? Akoz Sesel i kapab avans devan li avek bann devlopman. E nou Seselwa, nou reste an aryer nou. So, nou pe dir pour dir anything ki annan pour fer, pa zis fer konsiltasyon avek Sesel, me fer konsiltasyon avek Seselwa. Dernyen, Msye Ayoub, Prezidan in dir ki pe al apwent depi le 18 Zen, ki pe al apwent nouvo board IDC. Eski i devret annan bann reprezantan, en reprezantan sosyete sivil lo board IDC ki war, ki konnen ki pe pase, ki enform en pe sosyete sivil, bann NGO, zournalis, lapres ki pe pase? Akoz pour le moman, ler mon'n get dernyen board, ou a krwar mon'n war zis dimoun finans, dimoun tourism, dimoun biznes, e pa forseman sosyete sivil. E sirtou ler ou pe koz sa teritwar antye koumsa. Wi, Msye Petrousse in dir, konpran? Definitivman bezwen annan en reprezantan sivil, konpran? Parski parey dir, ou vin fer devlopman pour Sesel ou. Me Seselwa pa konnen egzakteman ki pe pase. Sesel i konnen, me Seselwa, parey ou dir, wi, Seselwa i kontan kritike. Me selman osi, annou les lepep osi desid keksoz. Ou konpran? Wi, me pe enport ki ou pou mete, met sosyete sivil, met legliz, met nenport ki reprezantasyon, i pou still bezwen en desizyon ki ganny sorti lo linanimite pep Seselwa. Fodre sa ki nou konpran. Ou konpran mwan? Nou pa pou kapab tou bann pti bit bit al konsilte nenport ki. Ou konpran mwan? Nou pou ganny retar avek bann enplimantasyon, ki se swa pour oubyen kont. Ou war, menm bann keksoz ki ou le fer pour lanvironnman. Si tou lazournen ou si ou pe zis al konsilte piblik, piblik, ou a fer li lo en serten nivo, me ou pa pou kapab al dan tou sa lakaz. Mwan, si mon pa enterese, OK, mon kapab zis kritike, i pa'n konsilte mwan. Ou war, me i bezwen annan en laliny ki'n ganny fer, i annan en moman done ki sa proze i bezwen ganny fer. Ou war, i annan en timeline ek keksoz. Ou pans parey konmsi, Msye Petrousse? Non, pa vreman. En keksoz fodre nou mazinen, pour en gouvernman vin an plas, se lepep Seselwa ki met gouvernman la. I pa'n vin lo li menm li. Si nou dir nou dan demokrasi, be annou azir konman en demokrasi, as simple as that. Wi, me demokrasi i ganny aplike, gard Lasanble, be Lasanble pa i deba, be pa i sorti avek en sel rezolisyon. Ser telespektater, aprezan nou pou bouz lo nou dezyenm size tanto. E dezyenm size, i konsern bann diferan sanzman ki Komisyon Eleksyon pe propoze, en an avan eleksyon prezidansyel. Mon krwar dan ankor 3 zour, nou pou le 27 Septanm. E donk, pandan premye tour pour eleksyon prezidansyel. Msye Laporte, par egzanp, Komisyon Eleksyon pe propoze bann pti parti politik ki zot kapab, zot osi, zot annan en reprezantan. Sa i vedir si ou annan en score ant 2 a 10 poursan, ou kapab ganny en reprezantan, i annan trwa plas. Ki ou panse dan sa propozisyon? E sa i tre byen sa. Akoz nou bezwen antann tou sa bann lavwa. OK? Sesel in tro dan polarizasyon ble ver, oubyen ble rouz. Nou bezwen kapab capture, sirtou dan nou parlman, nou bezwen annan lavwa sa le dernyen de dernyen. Ou war? E menm mon ti a dir, menm F sorti from N ziska 10 dan sa margin la, ou bezwen met reprezantan. OK? Konmsi i donn sa pli bon parasol kot nou demokrasi i ganny kouver dan son lansanm. Menm si 2 poursan, pe enport son poursan, i tro ba, i tro o, i napa ni tro ba, mwan, kontan i pa ase ba. Anmenn li lo 1 poursan. 1 poursan, ou bezwen annan, akoz i annan dimoun ki pou vot pour en serten panse. Wi, me ou bezwen fer donn en lavwa. I fodre petet ki ou annan en serten kantite, akoz sinon i tro fasil. Ou konpran? 1 poursan, ki kantite dimoun lo, letan ou pe kalkil lo 1000 oubyen santenn? Ben, si ou fer 50 000, be 1200 dimoun. Non, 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 50 000, wi. 10 poursan i fer 5000, wi. 1 poursan i fer 500. 500. Pour ou anrezistre, mon krwar se 500 ki demann ou pour en parti politik. Wi, be deza tonm dan son kad. Mwan, mon dir, si i annan lavwa, donn lavwa. From en pti zerm ki ou ganny en masiv Dakor. Msye Ayoub, ki ou panse ou, pour donn zot en lavwa dan Lasanble Nasyonal? Get sa, nou'n gete anba sistenm Lepep, SPUP, zot ti annan mazorite dan Lasanble, nou war ki'n arive. La dernyerman, menm zafer ankor. I annan mazorite dan Lasanble. Alor, i vre sa ki ou pe dir. Nou devret balans Lasanble. Konpran? Nou pa kapab en mazorite 66 poursan pour ou kapab pas lalwa ki ou oule. Parey ou pe dir, i vre. Ti a pran divers Lasanble. Parey ou pe dir, 1 poursan, Msye Laporte dir 1 poursan. Ganny enn de lezot dimoun osi. Parey lontan dan tan kolonyal. Mon papa ti ganny, Angle ti met li konman en marsan. Alor, ou kapab, parey ou pe dir, donn en lot dimoun en sans pour li vin osi eksprim son lekor. Kekfwa i kapab en lopinyon ki kekfwa zot pa gannyen, ou konpran, i normal sa. Ou bezwen ganny diversite dan Lasanble. E si ou pa pe capture sa, ou pe marginalize sa group. Msye Petrousse, ki ou panse? Eski 2 poursan petet i tro ba, ou devret 5 poursan? Maurice, i annan zis enn pour best loser. Zot, zot pe propoz trwa seat. Selman, i pe en propozisyon akoz se gouvernman ki pou fer son desizyon. Eski 2 poursan i... Mon krwar nou bezwen fer li an relasyon avek lakantite popilasyon ki al vote, si vreman i pou reprezantatif. Mon krwar bann dimoun ki fer bann zafer statistik bezwen gete ki son pros and cons lo la. Me selman i en bon lide, son konsep i vreman bon. Menm nou war, letan ler James Michel avan ler ti pas baton avek Msye Faure, pour dir sa koalisyon i ti en bon keksoz. I ti en bon keksoz. So, si prezan i kapab ganny anplifye avek bann lezot parti politik ki vreman i le fer en kontribisyon, then be it. Ya, mon war li en bon keksoz. Msye Laporte, zisteman, eski ou war li i normal ki pour eleksyon prezidansyel, i sa ki ganny 50 poursan? OK, 50.1, whatever. E pour Lasanble Nasyonal, i reste sa ki ariv premye. First past the post. Wi, sa ki ariv premye, kwa, en? Anfen, si zot kote eleksyon in vwar ki sa i en metod ki adapte, Eski devret sanz li, par egzanp? Me mon pa war li i mal pour fer li iniform lo sa dezyenm opsyon, first past the post. Pa bezwen ki ou al ganny 50 poursan. Akoz la, sa eleksyon ki pe vini la, tat delo la, en? Mazorite, bon pe dimoun pa pe turn out pour al vote la. Sa marke take it to the bank. OK. Msye Ayoub, I depan konbyen dimoun ki al vote. Si ou annan 70 000 voter, ladan zis 30 000 ki al vote. Ou pa kapab servi sa first past the post. Parski ou kapab ganny 15 000, me 15 000 lo 70 000, i pa reprezant pei, ou konpran? E parey ou pe dir, sa i depan lo commission, Election Commission. Ler ou reprezant en pei, ou bezwen annan mazorite, 50 poursan. Me 50 poursan osi, pa vedir ki ou annan 50 poursan lepep, parski si 70 i 30 ki'n vote, ou ganny 50 poursan, ou ganny 16 000, 50 poursan li. Ou konpran? Alor sa osi fodre get ladan. Msye Petrousse, eleksyon ki pe aprose, espesyalman pour eleksyon lezislativ, de distrik pa'n ganny mazorite, sa de kandida pa'n ganny mazorite, e sa koz en trwazyenm parti politik. Eski ou panse ki i pou ankor leka kot bann pti parti politik dan sa eleksyon lezislativ i riske fer balans en kote ou lot? Wi, posib. Selman fodre zot annan en kanpanny ki pou fer dimoun vreman convince pour dir sa lazanda ki zot pe vin avek, i pou fer en sanzman pour zot distrik. So, mwan mon krwar pour dir whoever ki anvi vin dan bann kad politik, i bezwen vin avek en bon plan e fer sir pas devan laport dimoun oubyen servi bann medya sosyal ki ozordi available pour fer zot lavwa tande, ki prezan demen ler nou al vote, nou a vreman pran en desizyon pour dir, be ok, mon bezwen vot pour en nouvo parti, akoz mon war i pe anmenn en sanzman pour mwan. E ler nou pe koz balans 50% avek one vote, mon krwar nou pa kapab fer li egal avek pour National Assembly. Akoz nou tou nou annan nou drwa pour nou al egzers nou right pour nou al vote. Be i annan dimoun i deside reste se li. Ziska en lepok, mon krwar ti annan apepre 16,000 dimoun ki pa ti al vote, e still Prezidan Michel ti dir, be mwan ki'n ganny eleksyon. Be de kote ti right. Akoz, be ou ki'n negliz ou drwa pour al vote pour kapab fer en diferans. So, pa kapab vin koz mwan 50% prezan lo sa kote. So, mon krwar pour dir kit li parey i ete, mon war i mars vreman byen. Ou panse bann pti parti politik pou fer en diferans dan sa eleksyon? Lezislativ, mon pe koz, en? Wi, ou konnen, sa zafer bann pti parti ale, zot zwenn apre pour aforsi en parti. Si ou ti annan sa sistenm first past the post la, ou ti pou annan, avek sa nouvo sistenm ki zot oule anmennen pour donn bann pti parti en lavwa dan Lasanble, se la ki ou ti pou war bann pti parti al zwenn sa bann pour fer en gro parti, pour kapab pas sa threshold. Si sa ki zot pe anmennen la, sa 2%, mwan mon pe demann 1%, be ou ti pou war plis pti parti pe asize, nou ti pou annan plis reprezantan dan Lasanble. Ok? Akoz i pa ti pe depan lo en gro sif pour li kapab antre dan Lasanble. La, i pe fer en ride atraver sa gro parti ki zot pe fer anba sa linyon, sa koalisyon. Koalisyon, en. Konpran mwan? Be anmenn sa zafer pti parti kapab antre lo en pti minorite, lo en pti poursantaz ki ganny son lavwa. Prezan bann pti parti kapab antre sakenn. Ou war? Prezan first past the post i a pase, pa bezwen ki ganny 50%. Msye Ayoub, en an avan eleksyon, eski ou annan serten lendikasyon ki mannyer keksoz pe ale? Par egzanp, Msye Laporte i dir, li, son lopinyon se ki pou annan abstansyon, petet ki i annan serten dimoun pou abstenir vote. Wi, sa i laverite. Kantite dimoun pa pou al vote. Ou konpran? Me parey nou pe dir, konbyen poursantaz ki pou al vote? Ou konpran? Si ou pa ganny 50% dimoun, popilasyon ki pe al vote lo electoral list, eski eleksyon valab? Tousala ou bezwen gete, ou konpran? E lemonn pe al dan sa trend. Fek fer eleksyon Iran laba. Ok? Me pa anba 50%, pa anba 40% vot pe ganny pran sa. Wi, menm dan Lerop. Lemonn antye, Lerop in fatige avek bann promes isi laba. Ou konpran? Msye Petros, eski ou krwar konmsi swa sa bann dimoun in fini determinen konnen kot pe al vote, ki pe al fer, ouswa parey Msye Laporte pe dir, i annan serten dimoun ki'n degoute dan serten fason akoz drwat, gos, pa vwar nanryen? Sa i leka pour sa 4 an ki nou ladan. Akoz zis mazinen pour dir, pour lopozisyon pour 22 an, in deryer Seselwa pour dir, be, donn mwan en sans. E zis parey nou, nou ti'n marye avek SPPF, SPUP. Lopozisyon in vini dir, be non, be mwan ki anvi vin ou msye. Sis fwa nou'n kit li devan laport legliz nou. Prezidan dernyen ler dir, a wi, mon fatige ek mon msye, vreman, mon marye, mon konsider ou. Ozordi, i annan dimoun ki pou dir, mon pou kontinyen fer avek mon msye, i annan ki pou dir, a, be tou zonm i parey. So, i depan pour sa en an la, kwa ki zot pou anmennen dan zot lazanda ki i kapab sanz lespri dimoun. Selman i annan dimoun ki'n fini fer zot lide pour dir zot pa enterese ankor pour zot al vote, akoz, zis mazinen, ler Msye Prezidan ti vini, i pa ti nenport ki zonm li, en. Lepep Seselwa i dir, on a élu un homme de Dieu. E nou ti annan lespwar pour dir keksoz ti kapab bokou pli diferan. Pa dir i pa diferan, ti kapab bokou pli diferan. Un homme de Dieu. Me i annan bokou nou ki'n dezapwente, pour dir fransman. E pi se sa rezon pour dir, be, lekel ki mon pou trust ankor? Lekel ki mon pou trust ankor? Ou konpran mwan? Eski petet in fer fas ek problenm ekonomik, non? Apre Covid. I napa nanryen pour fer avek problenm ekonomik. Mon krwar tou pei dan lemonn i fer fas avek problenm ekonomik. Se prensip, prensip ki nou pe koze la. Si nou backtrack depi 93 ziska avan eleksyon 2020, nou get tou sa deliberasyon, tou sa regar, tou sa vizyon, bann lanfaz ki zot in ganny anmennen, eski zot ti krwar ladan? Mwan, mon full krwar pour dir zot ti krwar ladan. Be akoz la prezan konviksyon in vin konvenyans? Kwa ki'n sanze? Eski prezan tou sa ki ti ganny dir, zis void koumsa menm, zis akoz nou'n ariv o pouvwar? Si vreman nou annan prensip, be nou mentenir nou prensip. OK. Msye Laporte, pour le moman, donk, i annan Dokter Patrick Herminie, ki'n fini ganny endorse par son parti. Prezidan in fini dir ki li osi pou kandida. E mon krwar pou annan apepre ankor trwa ou kat lezot parti ki pe konteste. Mon krwar petet pou en rekord dan lakantite dimoun ki pou vin parti dan sa eleksyon. Ki mannyer ou pou vwar sa, ou? Wi, be laliberte, zot annan drwa partisipe, Konstitisyon i donn ou sa drwa. Tou bann platform in fini etabli pour zot, me selman nou bezwen regard en pti pe bann listwar. Ou war? Parey Msye Petrousse pe dir ou, l'homme de Dieu in vini, dimoun in en pe dezapwente. Sa ki sa l'homme de Dieu li in vin fer? Wi, mon dakor ki en pe son bann pwen, me selman i annan bokou bann tiyo ki ti'n perse, ki zis bann ti pe ganny delo, ti pe ganny sa, ki li in bezwen anpes sa lemorazi. Se sa ki, konnen letan ou vini, ou pran en keksoz ek en boug ki aprezan i konsyan, be mon ti pe zis gannyen sa. Prezan ou en boug i tir sa avek ou, i dir ou bezwen swa ou kontribye, oubyen ou bezwen travay pour ganny sa keksoz. Se la ki son downfall pe vini. Ou war? E si lo sa prensip, gard ou prensip, Prezidan. Ou war? Tire sa bann labi, sa bann keksoz koumsa, se sa ki pou fer li perdi eleksyon. Me selman, letan ou tann en politisyen i vini dir ek ou, mon pe vin travay gratwitman, san lapey. San lapey. Be lekel sa boug ki pou vin travay pour nanryen pour ou? Msye Ayoub, mon dernyen lo la. Eski ou krwar konmsi dimoun aprezan i pou bokou pli konsyan pour get en pti pe ki annan lo bann manifesto bann parti politik? Politik Sesel in divize depi ler DP avek SPUP ti formen. Konpran? Alor, dimoun pa gete ki lopinyon, zot get ki parti ki zot pou al vote. E zot fini fer zot nide pour al vot pour sa parti. Konpran? Sa parti pa bon, bon, zot fini fer, zot pa get manifesto, zot deside pour fer en sanzman, fer en sanzman, parey zot anmenn Msye Ramkalawan la. Konpran? Me selman parey Msye Petrousse in dir, nou'n fer en sanzman. OK? Me, vre, dan 4 an ou pa kapab fer mirak. Me selman i annan serten keksoz ou ti kapab fer pour montre pour dir they are genuine. Premyerman, parey sa Truth Commission, TRNUC, i devret fini fer sort out sa. Premye. Dezyenmman, drog dan pei. En? Me dan 4 an ou pa'n kapab fer keksoz. Okontrer, ozordi i annan plis drog dan sa pei. Konman bann keksoz koumsa ki dimoun i gete. Konman, wi, selman parey ou pe dir. Ti annan bann 100 zour ki ti ganny dir pour fini drog, pour fini serten diferan keksoz. Racine, kantite in ganny dir pour fer, me konbyen ki'n fer? Sa ki nou pe gete, konman en voter, parski mwan en vye voter, me bann zenes osi i gete sa. Msye Petrousse. Well, i annan dimoun ki pou toultan vot pour party line, irrespective ki mannyer politik pe ale. I annan dimoun ki'n fini fer son nide ki pa pou al vot ankor, me i annan dimoun ki annan en lespri ouver ki wi, i pou gete pour dir, be OK, mon ti vot pour sa 4 an pase ou 5 an pase, mon ava kit en lespri ouver pour mon gete ki sa manifesto sa lot parti pe vin avek pour ki ler mon al vote, mon kapab pran en desizyon. I annan tou sa bann aspe. Wi, apre, medya sosyal ki, dimoun i regard plis medya sosyal, i fer son desizyon lo politik popilis atraver medya sosyal, ki regard manifesto. Tre pe dimoun pou regard manifesto. Manifesto i zis en show off ki ganny fer pandan bann letan eleksyon. La nou pe prezant sa, i pas en pe lo televizyon, i annan serten dimoun entelektyel i regard sa en pti pe. Me apard sa, medya sosyal ki pe domin tou keksoz la. OK, ser telespektater, nou pou bouz lo nou trwazyenm size, e sa i konsern polisyon larivyer, sirtou sa enn ki konsern Les Mamelles. Msye Ayoub, eski ou konpran konmsi lotorite i dir i pa tro konpran, i pa tro konnen kot sorti polisyon, Vis Prezidan in al gete, in monte larivyer Mamelles, i annan en bout i war, en bout i pa war. Eski ou konpran sa sitiasyon? Non, me polisyon pa sorti dan ler, sa, i bezwen sorti en landrwa. Konpran? Ou en koz polisyon, pa zis dan larivyer. Annou get antye Sesel, kantite polisyon i annan. Ou al lo beach, ou kit tou bann zafer la menm. Se polisyon menm, tousala, ou konpran? Alor, pou tackle sa la, mon pa konnen ki mannyer ou pou fer sa. Konpran? Ki mannyer ou pou fer? Parski pa premye larivyer ki annan polisyon. I annan larivyer ankor ki ganny polisyon avan. Alor, ki mannyer ou pou tackle sa? Nou pa ase serye ladan, mon krwar. Msye Petrousse, ou konpran ou sa zafer polisyon ki nou pa, ou konpran ki nou pa konpran sa ki pe arive? Well, mon krwar pour dir sa bann ki pe enplimant lalwa polisyon pa konpran ki zot pe fer. Akoz Msye Laporte i annan kantite bann gro kamiyon, i al rod lapousyer roz, i ganny sarze 1000 roupi, 2000 roupi, akoz i dir bann lapousyer pe anvole, i pe polye lanvironnman. Me selman, larivyer, nou annan bann slurry sorti lo laferm, Praslin, laba kot Raffles ti annan delwil dan lanmar, be napa nanryen ki ganny arive. Selman en dimoun ki dan konstriksyon, be whatever, divan in vot en pti gin lo highway, lapousyer roz in ale, ou sarz li 1000 roupi, ou 2000 roupi. Be so napa sa konsistans. Akoz napa konsistans, akoz bann ki pe enplimant lalwa pa konnen vreman mannyer pour defini zot prop lalwa ki zot annan. Parey Msye Petrousse in fer sorti, mwan mon dan biznes konstriksyon, mon sa fer bann sarwa tou keksoz. Pa ni menm i tonbe. Lalwa lanvironnman, prezonpsyon ki i kapab tonbe, mon ganny arete, mon ganny fine. Prezonpsyon! La, polisyon i partou dan larivyer, IOT pe fer pour li. OK? Nou de, Msye Petrousse, nou pa reste tro lwen. Toulezour, mazorite letan IOT pe sarz nou ek sa. OK? Eski tou sa ladministrasyon in pase? Tou sa la in pase. Eski an la? Eski ou pe dir mwan, sa bann zofisye pa konn zot louvraz, ou pa konnen kwa ki entail pour zot anforse, selman mwan ou kapab vin pinpoint mwan, parey pe eksplike? OK? I bezwen annan gro koripsyon pe pase, gro cover up, sa mon dalon, parey mon dir ou, ki pe ganny pase. Be, regard Planning. Planning son lofis i ganny afekte par IOT la. OK? Mon donn ou en legzanp tipik la. Eski IOT i dir sa tanzantan i bloke? Me eski ou pa al kot li ou dir li be fer en supplementary tank ki ler sa enn i bloke, i kapab operate laba? Prezan ki ler sa enn pe marse, ou maintain sa enn? Wi, selman plis lanvironnman, akoz Planning in fini donn ou go ahead. Tou sa la kakatwa menm bar. Tou sa la zot asiz ansanm, zot bwar dite, zot manz biskwi, zot kakaye ansanm, tou sa la menm zafer menm. OK? Msye Suleiman, eski nou bann dimoun, nou bann teknisyen pa ase forme ou, nou an 2024, en, eski nou annan bann lekipman, eski, ki mannyer ou pe vwar konmsi nou bann teknisyen, nou bann dimoun? Mwan toultan mon dir, if you got the wrong people in the right job, this is the result. Konpran? Byen gete, lanvironnman, ou sa, whatever it is, zot ti devret tackle sa depi byen boner. Pa repete, pa premye fwa i arive Larivyer Sos i polye. Kantite fwa in arive. Alor, ou les arive apre pour, en? Reaction must be done before the action. Konpran? Me parey mon pe dir, konpran? Favorism isi i en gran problenm isi. Parey pe dir, mon pa kapab dir sa koripsyon, favorism. I annan ki les pase, i annan pa les pase. Konpran? I annan. E sa, sa koripsyon, Msye Ayoub. Li menm, msye koripsyon, li. Wi, wi, me se bon. OK, mon dakor, petet, pour serten keksoz. Me la, dan larivyer. Mon krwar nou problenm ki arive, e ankor mon pou retourn back lo lalwa, en. Nou annan sa lalwa lanvironnman, EPA. Me ler i konsern bann keksoz epidemiolozi, nou dir Minister Lasante. Ler i konsern kot pour al dispose, nou dir Minister Lasante. So, lalwa i tro fragmented. Prezan, si ti annan en one-stop shop pour dir okenn polisyon larivyer, oubyen okenn polisyon an zeneral, se pa nou kree en commission. Sa commission ti pou take care of everything ki annan pour fer avek polisyon. Be ler ou lalwa i fragmented koumsa, prezan ler i annan sa bout kot ler organizm dan delo i fini, Minister Lasante i dir, sa pa mon zafer sa. Ler slurry i ganny mete dan obor semen, lanvironnman. Ler prezan i dir non, sorti lo laferm, lagrikiltir. Be nou pa pou zanmen annan lape avek sa bann keksoz tan ki nou pa met keksoz an ord. Mazinen, Ki ou pe dir par la, se par egzanp, parey i annan biro planning, i devret annan en pollution biro ki regroup tou sa bann dimoun. Non, i pa planning li, i gouvernman li menm, i vin avek en komisyon. Parey planning, planning i annan tou sa bann stakeholders ladan. I devret annan en biro polisyon ki vini. Akoz ler ou pe al fer en proze, ou, annou servi sa term malere. Akoz ler ou anvoy la, ou anmenn ou plan kot planning. Planning i al rod son fireman, i al rod son lasante, tou under one body, la zot asize, la zot diskite. Me se sa ki Msye Petrousse pe demande. Se sa. E moreover, i annan, 2018, Linyon Eropeen ti sponsor en firm, en consulting firm ki apel Cory, ki ti vin avek en plan, Solid Waste Master Plan 2020-2035. Ladan, zot in pran kont tou bann weaknesses ki annan Sesel, e zot in kree osi en pathway, kwa ki bezwen ganny met an enplimantasyon pour ki tou sa bann zafer ki annan pour fer avek waste, tou sort kalite waste nou pe koze, from organic waste ziska metal, scrap, whatever, pour met an plas. Be ki nou pe fer ek master plan? OK, COVID i vini 2020, la nou 2024. Be i annan, nou pe koz ou en plan tanzib, en dokiman 117 paz, well documented. Be eski LWMA avek Minister Lagrikiltir ek Climate Change, nou pa pe enplimant sa? I pe enplimante li. I pe enplimant lo mwan, sa pti biznes. I pe enplimant lo ou ki pe fer en pti proze. OK, petet ou annan en pti esapman. Me selman lo bann gro conglomerate la, zot pa pe al touse zot. Ou konpran mwan? Zot pe ganny larzan atraver sa bann gro konpannyen, swa zot annan shares atraver sa bann konpannyen, bann lentere. OK? Lot fwa, chief d'affaires in sorti dan Lasanble pour IOT. OK? I dir IOT in fer profi. Profi! 3.5 milyon dolar. 3.5 milyon dolar IOT pe fer, sa gro lafabrik la. Ladan gouvernman i annan 40%, i ganny li 1.6 milyon. En? En konpannyen parey IOT, wi, i annan bann retonbe ki tonbe avek bann lezot pti biznes, PUC, vann son bann soz, ensi de swit, bann retonbe endirek. OK? Sa, be, ou pa war i annan manboulouk. Be konbyen letan nou pou asize la, Larivière Anglaise, partou, Msye Kalawan fek dir nou dan meeting avek lapres la, dan press conference. I osi santi sa. Parski ler bann diplomat i ariv la State House tou le mardi, i vin vizit Prezidan. E ler, be, Msye Prezidan, kwa sa loder ki la? Be i zoli lo nou zimaz? Wi. En? Be i pa zoli ditou. OK? Ma demann Msye Ayoub, eski ou krwar konmsi ki sa size polisyon, sirtou pour nou larivyer, en? Eski i pran o serye ou keksoz en pe alalezer konmsi? I pa serye. Pa serye. I serye pa ti pou arive. Ou konpran? Met, anvoy dimoun gete kote sa problenm i ete, sort li out en fwa pour tou. Be i al fer sa, Msye Ayoub, i al fer, bann zans i al pran sample partou. Be apre ki arive? Menm bann zournalis i poze sa. Be sa mon dir ou, i pe ganny toufe. Sa menm sa, be alor, arete ganny toufe. I senp, in dir ou li, arete sa ganny toufe. Met li devan, mete, montre problenm kot i ete. Well, nou annan en posibilite pour rezoud tou bann problenm lanvironnman, akoz nou'n kree en persona, oubyen mwan mon apel sa en fantonm taks lanvironnman. Sa i en fantonm ki nou tou nou pa konnen ki kote i ete sa. I annan dimoun ki'n fer vini en transpor, en kraze, selman preski nef, son larou i ankor nef, i anmenn Sesel, i pey li plis ki 49 000 roupi, i dir akoz sa larou i second hand, ou pe vin polye lanvironnman. E ki kantite dimoun ki pe pey taks lanvironnman, e menm la dernyen ki'n sorti sa zafer pour touris, sa taks lanvironnman i zis en fantonm. E ki kantite larzan lo baz lanvironnman ki'n ganny anmase Sesel, ki nou pa kapab rezoud bann sitiasyon polisyon lot lot. Be kote sa larzan pe ale? Eski vreman pa sa fantonm lanvironnman? Avan nou fini, letan nou pe koz polisyon larivyer, bann problenm ki arive avek larivyer, I annan rapor ki nou bann pwason andemik pe ganny lapes abondaman. E sa, se par egzanp, se bann makanbale. Eski en konsern sa, i devret en konsern pour... Sa i en vye konsern sa. Nou'n war ki sa bann pwason depi lontan, mon'n menm deza aport sa a Lotorite Lanvironnman. Sa bann, tou sa pti, pti, gro, nenport ki groser, ou pou war in preski fini bann pti gouzon dan bann larivyer. Akoz sa bann zans la i vini pas avek bann pti lasenn. E Msye Petrouche, i en konsern sa? Well, i en konsern, wi, akoz i en keksoz ki nou'n war. Konpran? Sak fwa ou sorti dan en landrwa ou en lot, ou war zot avek zot pti lasenn, ou war zot avek zot pti lanmson. Kekfwa ler zot napa travay, pe fer bann keksoz koumsa. Kekfwa i pa dan nou kiltir, i enn zot kiltir. Me malerezman, nou tou kot nou ale dan nenport ki pei lemonn, nou anmenn nou kiltir avek nou. Me malerezman, pour dir, sa en keksoz ki nou ti pe proteze, me zot, atraver zot kiltir, ki zot konsonm sa, prezan i pe detri sa bann espes dan Sesel. Eski nou napa makanbale ankor? E ou pa tann NGO vin dir nanryen lo la sa, sa pe kwa, eski tro pti? Konpran? Mon pa'n tande bann zans, bann ki pe lager kont lanvironnman vin kriye. Be ou konnen bann zans lo GOP, bann sa, pe tro konmsi detri nou lanvironnman atraver dan nou larivyer. Akoz, ki moman ganny konpran, se letan ou war bann gouzon la, savedir sa larivyer i healthy, avek tou son bann, son makanbale, wi, tou son bann diferan, son balans ekolozik. Wi. Ou war? Be konmela, akoz ou pa pe tro war bokou osi dan sa. Be in fini epwize. Bann krevet la, bann sevet la. In fini epwize, prezan zis... OK, vwala, ser telespektater, nou'n ariv a lafen nou progranm. E parey mon dir avan ki nou fini, tou bann diferan pwennvi ki'n ganny eksprimen, se bann pwennvi nou bann partisipan e pa forseman pwennvi SBC. Mon profite pour remersye ou, Msye Bob Petrouche, mersi pour vini. Mersi. Mersi, Msye James Laporte, pour vini. Mersi. E mersi, Msye Souleymane Ayoub, pour vini. Mersi. E parey labitid, mon profit sa lokazyon pour ankouraz tou bann dimoun ki ti a voudre vini, pour vin partisipe. E tre senp, parey labitid, nou bann diferan kontak pou afise la lo lekran. Nou email, nou nimero telefonn, zis pran en pti kontak avek nou e nou ti ava tre kontan pour resevwar zot. Kanta mwan, mon donn zot randevou dan ankor 2 semenn. Bonswar e bonn kontinyasyon lo SBC.